Tikamati awa siyeni nthaka anthu mmatitsutsa. Komatu Khoswe ulo atapindilira mchira mu trouser umafika popweteka ndipo amaufunyulula mpaka nomakatulukira kumwendo pansipa. Ndi mmene anthu amadzati kani ndi Khoswe. Anthu awa kuthawa kuisiya Israeli sikakhala koyamba, it is in their history. Timanena pano kuti when history repeats itself, ndikuti koyambako amene idanchitikirayo sadaphunzirepo kanthu, chifukwa history it's a lesson. Amaphunzira anthu kuchokera mu mbiri history, ndipo ngati waphunzira ndi kukhonza simabwereza, koma ngati ikubwereza ndikuti sukukhonza muphunzirolo. Ayuda anamuthawa David yekha kumusiya kuti akamenyane nkhondo ndi Goliath. Anamuthawa. Ayuda anamuthawa Moses ndi Aaron. Atawawombola bwinobwino kwa Igupto, kufika mchipululu anakana kulowa Kenani. Adamuwuza Aaroni ndi m'bale wake Moses kuti inu pitani mukamenyane nkhondo ndi anthu amene akukhala m'mudzi umene uja, ife sitingapiteko kumene kuja. Idhhab anta wa rabbuk. Pitani inuyo, pita iweyo Musa, Moses, ukamenyane nkhondo imeneyo ndi mulungu wako, utsagane naye mulungu wako ndiwe mupite mukamenyane. Kulankhula kwa chipongwe kwambiri kunena Mose kuti upite iwe ndi mulungu wako. Mulungu wako zoona ife sitipita kumeneko, tikhala pano. Mukamaliza nkhondoyo mukathana nayo mutiyitane tibwera tidzalowa. Anakhala mchipululu Kenani akumamuona kuti uyo zaka ndi zaka osakalowa. Ayuda samenya nkhondo, amakondoka nkhizira kowena. Adayenda ndi Jesus, Yesu Khristu mwana wa Mariya, zaka zochuluka. Adapangira zinthu zozizwitsa, kwadzutsira wakufa, kwachulukitsira mikate, kuchiza wakhate, adamuchiza wosapenya nkupenya. Adapanga zinthu zozizwitsa Yesu Khristu zambiri kuyenda naye limodzi. Tsiku limene gemu yatembenuka, Ayuda anamukana Yesu, sitimudziwa, ndipo wena adamuthawa. Anali yekha Yesu mmene anabadwira. Onse 12 palibe ndi mmodzi adaoneka kuthawa. Imene ndi mbiri ya Ayuda. Zikavuta salabada ngakhale ubale, olo mulungu samuona ngati kanthu. Zikavuta amatenga njira yawo. History repeat itself. Bambo Solomon ndi mfumu Davide bambo ake. Mu ufumu wawo kudadza munthu kakudadza azimayi awiri ndi mwana mmodzi, pa mulandu umene ankafuna kuti Davide awaweruze. Ndipo kukangana kwawo kudali kuti wina amati mwanayu ndi wanga, winanso amati mwanayu ndi wanga. Ndipo adapita kwa mfumu Davide kuti akawaweruze. Kuweruza kwa mfumu Davide kudali kuti ngati anthu akulimbirana mwanayu nkoposa tingomukhapa pakati, wina atenge mbali naye akayike maliro, winanso atenge mbali naye akayike maliro. Ndipo mzimayi amene ankalumbira khate kumwamba ndi kumbambadi, mwanayu ngwanga, chitabwera chigamulo ichi, adali mzimayi woyambirira kuvomereza kuti basi mwanayu nkwabwino tiphe tigawane maliro. Chifukwa chakuyankha kumeneku zidamupatsa kulingalira mozama mfumu Davide kuti mzimayi amene adamva kuwawa kunyamula pakati miyezi 9, mzimayi amene adamva kuwawa leba yakubereka mwana, sangavomereze kuti mwana tiphe. Ndipo amene adamva kuwawa kumeneko pa mwana ameneyo adayankha adati,
ngati zili zoti tiphe mwanayu ndikoposa tengani mwanayu mwapatsawo amene akuti ndi wawo. Ineyo basi sindingalole zimenezo. Chiweruzo chinabwera pompo kuti uyuyu adavomeza kuti tiphe mwanayu sadali wake, ndipo uyo amene adati mwanayu apatseni awa ndi amene adali mwini wake wa mwana. Let's take a lesson from there. Lesson yathu ndiona kuti Ayuda amene akulolera kumathibula nkhondo nthaka yawo yomwe tsiku ndi tsiku, chifukwa Palestine ndi Tel Aviv akuluakulu ndi mudzi umodzi. Palestina atu ndi Israeli malire ndi mpanda. Anthu amacheka kupita ku sukuluku, amacheka kupita ku nsika uku, amacheka kupita ku tchalichi, ndi dziko limodzi. Azeni akewo amadziwa pamene padathera Palestine ndi Israeli, amadziwa azeni akewo. Koma dziko loti nthaka iyi ndi imodzi, konseku kudakhala mbambo anu ndi wana wawo. Inuyo nkumatenga mabomba kumathidzimula dziko limeneli usiku ndi usana kumaliwononga, koma kwinako mukumati ndi lanu. Ndikadzayang'ana chiphunzitso cha mfumu Davide ndi azimayi awiri awa, ndimaona kuti uyu mzimayi akuti tiphe mwanayu si wake. Israeli tsigoli likanakhala kuti ndi lake, sakadalolera kuti adzilithira mabomba usiku ndi usana kumati litani ino tsopano. Popeza iwo ngati akufuna dziko ako lifuna lindi lomweli, choma lithirira mabomba nchiyani? Si lake. Awawa amene amalola akuti tengani, ife sitingamali wotche dziko kumaononga chilengedwe mu dziko limeneli, kuononga mpweya, kuononga madzi ndi mabomba dziko lathu lomweli usiku ndi usana, sitingapanga zimenezo. Ndikoposa ngati Israeli akuti dzikoli ndi lake, tenga likukwane. Koma nthawi itakwana yoti Yesu akapachikidwe pa mtanda, ana a Israeli anyamula masutukesi kumuthawa Israeli nthaka yawo yolonjezedwa. Nthawi yoti Davide akakumane ndi Goliath, ana a Israeli anyamula masutukesi akakwera ndege ati athawira ku America. Nthawi yoti akamulowe Kenani, ana a Israeli limodzi ndi Mose akumusiya Aaroni yekha ndi Mose akuti alowe mu Kenani akachite nkhondo, iwo osapita nawo. Apa ndi pamene tidziwe kuti Maisraeli atenga masutukesiwa kumuthawa Israeli, kumuthawa Tel Aviv, ali mkwawo. Anabwera ndi zikwama zapamutu, lelonso atenga zikwama zapamutu akumusiya Israeli. This, it has been said for centuries. The way they came, the way they will live. Maisraeli mmene anabwerera 1948 ndi mmene adzatulukirenso mu Israeli 2000 chakuti. Mmene anati pobwera anabwera ndi chani? Kachikwama kumbuyo kena pamutu mwana kudzanja. Ndi mmene so adzatulukire mwana kudzanja chikwama pamutu china akukoka. Lero sizikuchitika. History ilibe chigamba. History ilibe blank page. History ikadzapanga repeat mudzoti anthu ndi nkhutu kumve sanaphunzire mu ulendo woyamba. Mukamadabwa kuti akuthawa kusiya their promised land, sizimayenera kukhala chinthu chodabwitsa. Sina lilandi yawo. Ayuda amene adali mu nthaka imeneyi anatha. Awa anali azungu ochokera ku Britain with a propaganda yoti ndi Ayuda ndi kudzakhala mu Palestine kuti adzakhale ma watchdog a Middle East. Powauza anthu amauza kuti ndife Ayuda, zinali zabodza. Ayuda enieni anali mu Palestine, anali Akhristu, Asilamu, komanso Ayuda, ndipo amakhazikana bwinobwino for centuries and for decades. Dziko lawo ankalitcha Palestine. Zipembedzo zawo ndi zimene zimazindikiritsa kuti awa ndi Ayuda, awa ndi Akhristu, awa ndi Asilamu, koma onse zinali nzika za mu dziko la mu Palestine mpaka pamene 1948 azungu ochoka ku Britain anabwera ndi dzina loti ndife Ayuda
tigere malo okhala dziko lino nafenso ndi la bambo athu Abrahamu. Ayi zabodza, sinuyo. Abale athu amene anachoka kuno si inu. Abale athu amene anachoka kuno bwera ku mayiko anu mudawapha. Pokatembenuka kuja lukabwera gulu la mtundu wina. Izi ndi zija timakana za uyu otchuka ku South Africa ochikuda, komanso uja mzungu wachichewa ku Malawi timakana kuti iye adali m'bale wathu koma si inu. Tavulani sabata tione chala kukana. Bwa Muyuda amene achoka kuno ku Palestine kupita ku mayiko azungu si inuyo. Mudamupha konkuja ndachina Hitler kulibenso. Kagulu kakubwera kaka kazungu ma British angodzipatsa mayina ndi kuphunzira chilankhulo kubwera ndi kudzakhala mu Palestine ndi cholinga cha mtopola. Koma history ilibe chigamba, ilibe blank page. Tiye tidzionererani. Ulendo ungwa utali, nkhondo isikutamawa. Chiona chenicheni chisadziwika. Wamwayi wamphumi ndi wochenjera ndi amene ali pa Whispers College of Mindset Change, komanso amene akumamvera Whispers Community Radio tsiku ndi tsiku. Yemwe uja m'bale wanu Oswald Chimane, KwaZulu-Natal Province, boma Durban, dziko South Africa. Dzitsatirani zenizeni zidakabwera. Kumene koto kunali kulankhula kwa Sir Oswald Chimane omwe ndi mkonzi komanso muulutsi wa program ya Whispers College for the Mindset Change. Iwowa amayika maganizo awo pa zimene zikuchitika ku Middle East, kumeneko tikudziwa ndithu kuti kuli nkhondo pakati pa dziko la Israel komanso dziko la Iran. Iwowa ndithu amangofotokoza mmene zinthuzi akuzionera. Nde kumadzimvera nokha Malawi zimene na Sir Oswald Chimane timati musanachoke chonda Malawi mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.